kwtal ya. Republic Day abo Bharat haktorni bisingtwi agini simino chwng jotono bisi brum brum palai phaio hai se. Phiya ba chwng tini nukha itihaso prothom bar, itihasni prothom bar India o, India ni Tripura rajyo o obono prothom bar Republic Day palainani poito jaga dirty politics game thwngkha o jaga BJP rok under the leadership of Doctor Manik Saha, the Chief Minister of Tripura hai se. Bini leadership no tini mohai wngjago. Norok tini aswk se tini borok abo chwng nukha. Jompuijala sub division 2012 wngmani na college, na library, na oro kunu kaham kaisa lama tongo, na porinani bagwi kunu kwrwi, abono khe borok uansukya tini oino jagani MLA tubui, oino Bidhan Sabhani MLA tubui oro flag hosting khaina khe bongni uansugwi a bokhorok hamya danani khe abo khe borok chukjak. Aboni bagwi ang sanani muchungo chini Tripura hasteni joto takhuk tei bukhuk chwngno, even chini Takarjala tongnai chini Tiprasa takhuk chwngno bo ang sanani muchungo. Sal commitment rwmani bebakno kwmai thangkha. Tabuk chwng obo nukha je omo kaisa belaino chini MLA no omo lachima singjani kok chini party no bisas khaiwi Tipra Motha no o jaga o highest vote mani poito chini joto chini Tiprasa no se omo kaisa lachima singcha rwmani kwlaio hai se. Jompuijala sub division ni je tongwi tongnai lukurokno omo lachima singcha rwmani kwlaio. Borok tangni hindi. Karon chwng oroni MLA tongwi poito borok o MLA no borok flag hoisting khai maya. Chwng jotono sai mano India three color bai cholio. Jotono a India ni flag chwng bo mani o hai se. Phiya ba chwng Republic Day mani wngya mani o. Phiya ba chwng o totally khwnani program je Bindu Debnath Jompuijala sub division o phaiwi flag hosting khaimani chwng totally boycott khaio, chwng ninda janago, chwng nasleo, chwng selengo hai se. Aboni bagwi chwng kokhono o program no chwng Jompuijala sub division ni wngwi chwng kuno dino mono gosi manya, bo chini MLA buya, bini oro kuno capability kwrwi hwnai, nakhe bo over da sio hwnai abo chwng pal maya wngwi thangkha. Tangwi chwng mani nai mankha mo judi no tomung no Bindu Debnath bo khoroksa minister, Tripura ni minister bo oro flag hosting khainai hwnkhe abo taisa khwnato hai se. Phiya ba, he is an MLA. MLA ni bisingo aro tei kuno AB category kwrwi. Phatar sub division ni bo Donpur assembly, Donpur Bidhan Sabha kendro ni tamo dorkar nangkha je tini Bindu Debnath o jaga tubui chini sub division o tubui bono flag hosting khainani. Chini oro tini MLA tongwi tongo, khoroknwi MLA, 12 Takarjala ni MLA tei 17 Golaghati ni MLA, borokno khe flag hosting jaga rijak. Kajei chwng tini oro kaham khe nukha je BJP rok flag hosting khaima jaga o point o, Republic Day palaima jaga point o, borok totally political game mileage thwngnani thangwi tongo. Borok uansugo Bindu Debnath no Jompuijala sub division o tubui phai hwnkhe borokni bwskango borokni Lok Sabha vote bo tei sotoni manani uansugo hai se borok. So it's our dirty politics. Tripura haste o emon je sitra politics tabuk BJP thwngwi tongo, chwng joto nugo hai se. Borokni bisingo aswk khe borok.